entrepreneur khlaikha hwnkhe ang time freedom kaisa mano. Correct. Time freedom kaisa mano. Tai kaisa hwnkhe ang jephuru abo to ani si hwnkhe ang kaisa entrepreneur ba kaisa rondi ani restaurant tabuk ham humya bo kainwi tongjama ba. Tak ang kubuni jaga thana nang tong hwnkhe ang abono off khai phano thangwi mano ang. Tini close rwi ang thangwi mano. Correct. Hwnkhe abtwi hai khe samung time freedom ang mano. Chwng tabuk se chini chwrairokno business khlaimani, entrepreneurship ni hapharo hapaimani tabuk se chwng nugo. Belai kwtal se. Chwng uansugo obo chini samung ya, bo tei kaisa dophani samung se hinwi. Obo phiyaba chini bororok chwng khaikha hwnkhe chwng manya khe se kwrwi, chwng rwngya se kwrwi. Aboni bagwi chini parents rokno ang sana muchungo, chwng job hai khe ba o chakri no simi nahariyawi chini bwsa bwtwi rokno entrepreneurship ni hapharo hai khe ba business ni hapharo bo kisa daga.